but yabona xa ndibhale eyami gospel it wasn't like about ubona ba man izani kuyesu thinthini like senso yonke lawe it was just olhlobo ndibhala ngalo yabo. So this time the performer kwashuka apha nyanga uPhilip yabo nyanga ne yeah. So Thrill Switcher yabo like yo nangu Yesu yabo yeah makhulu semhle kum ubomi bakho busebde kum utyalile uthando kum inhlonipho bubele bubonwa pha kum. Nithi athi uzonxiba ekhoyo uzotya ekhoyo ufunda ndikhoyo na ndifuza umuntu okhoyo ndancancisa khono ingqiqo nokholo. I started like in the yenza ke ngoku mhlambi I mean la dinner because I did it like that day E1 yabo yeah and that guy like gave me like 50 cents. I was like say nakubhatala le week okay yabo but yeah it's a G until because I was doing la way I would do la way afika nje cousin yami bengigrab say yakalento yenzayo yabo okay ithini le way yalakisa yabo. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sundela, Amela. Asiphathelo kuhle kudwangena usakala nganeno angabafuna ukuphoswa yilento usiphathelo kuhle kudwangena wesiba asiphakamanga bra yes asiphakamanga yazi le ngoma ndi bra inbethe oqala kwami uyiva I think abanonsendele yona kanene wesiba asiphakamanga wesibasiphakamanga ayiwesibasipaka sidele la yes kamngene kuyo like uzene nayo njani le concept like njalo yeah okay la track because last year shot so videos eziliqela kancane yabo by Look Bright so umthito vela I decide to shoot anyway yabo like uthi gripha kumba say boom yeah shoot wait till I don't know idea I don't know the shit was fakawake yabo ivele ibe njalo lapha yabo so iyakwazi yona ivele ithi mashoot apha kuwena festileni yabo like kanje office creative ngalondlela and uyasithanda ispansayo yeah so ndikumuntu onescam tathu ukwenza ispine yabo phambi kwabantu so especially ekasi yami kasonele ngapho ngizokubona kahle yeah especially ekasi yami so sometimes you shoot up phambi komeza qotsholo so sometimes you shoot endleleni yabo and so like senso irresponse yabantu yabo like ubona ba benzani ngoku like yabo yonke lawe yabo ingathi bathini baphambana bayabo like yonke yawe yabo so it's a song about that like iwesba asiphakamanga yabo wesba asitelelanga ndo yabo like siyashutela yabo so like baza ngalanto apha ekasi yabo so it's a song about that wena man yabo like bawulazi uthanda uphuma kwephi nikasi bawuyazi inzondo uphuma kwephi nikasi bawuwazi umgosi uphuma kwephi nikasi so zonke zanothetha ngazo izinto zalapha ekasi basically ngoma yasekasi that song bro is a highlight. We have to give you a flowers while you still it's an highlight Buddha is an highlight and I want to know ukuthi yenze AP effort to your career that song ne visual yakhona like the way benditsho ta like shooting videos besibhizi ngo YouTube wami yabo besibhizi ngo YouTube wami so
siqale kwi-numbers like Yeah. ndiqale uzibona phaa i-numbers like Exactly, bomba yeah. hey ziyanyuka i-numbers yabo because that song like we just shot it yabo even the time la video yabo la video leya sasiyoshoot wasiphakamanga yabo Right. yeah Okay. so wathi umthida kusekabambe le camera like nje uhambe udlala ngayo Yeah, apha yabo while sure. siyoshoot Okay, okay. so sathi sifika kule la siyoshoota kuyo sabukela leya wathi mzama sigoduke Seniqi- asigoduke yabo masigoduke yabo yenza kanto so yempu. yeah so Yeah. like yenzeke singekho serious yabo but sayi-uploada and then most mntandi ngumuntu uploadayo gqiba ndingayihoyi Ayihoyi, yeah ibe ngabo bona uba uyibonile iinamba Yeah. zithini yabo so ilawe so even the that song khona nilivayisile igama lami yabo Yeah. like ispanile kakhulu for him na because ezinye tracks like ufika kucommentwa bona ba yo that song asiphakamanga yabo like ubo yabo xa ufika apho ufika kuthiwa asiphakamanga yabo like Yeah. yabo like it's like mna I did the song bona ba as it like ingoma yotoyito yabo kliwe yenzeka bona ba yo yabo like the way enje yeah so as ilawezo ebuzo loyithine I'm interested kuwe like Yeah, yabona I want to know about a Pro Child like kubani Pro Child, how did you come out with this name Pro Child yabo yeah so ngubani ta umuntu ongakwazi okay man andile lona yabo vaphi fani suka enqeleni yabo banibamba apha emfuleni bona so grew up like doing like umculo yabo but you know like as light yabo I didn't know that I was doing music yabo because ngikhuliswe ngumakhulu olete belapha eCape Town yabo so benihlala nomakhulu ngapha ya and my siblings so umculo indlela endiqale ngayo beku since bekhonza mosimakhulu like Sundays asicaweni so bekubakho isiphaza isibona isiphaza simane siqala siphinde siphele iphinde kuthini yabomba kuthenga isonga kuthenga isweet yabo yeah so sometimes ibiba yilonto bomba ndishiyeke yebo bayecaweni so olady since belapha eCape Town manje siza ngoDecember yabo so I used to listen like to artists like Ncandweni Ndondolo yabo so xa ugodukile ukhumbula olady wakhe yabo ukhumbula leza tracklist zakhe yabo yeah so I used to write some things bona okay zane sasinqi yabo yabo zama ubhala yabo ngendlela yakho and it was gospel that I was like endandiyibhala at that time yeah so yava iwe yakhona yabo even esikela kwakhona kwaye yayikhona pha but le way nditshoyo uba like kumuntu onesikam yabo so I used to just watch la way boliwe yabo but ke unfortunately zake ndide ndiveze la cala le gospel until 2012 ndabuyela again ku-olady but ke ngoku yeah ndane-step further sitsha ke with the time yabo wayehlala edelfo futhi ke ngoku umjida lirasta yabo so used to play like reggae yabo I was like yes this is music there's something reggae yeah so ndangena kwi-reggae but zange ndibhale pha I was like just doing i-tracks zabantu like listening to its tracks i-culture ntoni like zonke zawe ndabuyela eSpeedo so yabhaqeka iwe yakho lapho yabhaqeka khona ke ngoku Ngabuyela. wena ndabhaqwa ndiziminqa yabiza isikela sonke yabiza isikela sonke kuba ekuse izanobona yes yeah so I started like in the ends ke ngoku mhlambi I mean ngiladina because I did it like that day E1 yabo yeah and that guy like
gave me like 50 cents. I was like, say, Yeah. Patala le week. Okay. Yeah, but yeah, it's a G. until because I was doing la way, I would do la way. I figured the cousin yami grab. Say, you can learn to inside. Yeah. Okay, tell the way you like this. Yebo. Zinjozi nje, okay, Yeka ke yeah. ngoku yabo until 2014 ke wona azohlala pick it down yabo and ke qhuma isiphaza Kulapho izokwenza isense khona. yabo ngene studio. That was even the first time like ngene studio yabo andaza nayo yonke ke ngoku yabo yeah I wrote Sayikhumbula i-first record. man ndikhumbula i-first line yabo only yabo I wish I could like ndifumane umuntu onayo la track because yo that was like the moment yabo I ingenzi sense mos ilawezi zezawe man picky ting then ke ngokungenwe like But yabo in because ihook yakho ne yayi sayibhala ihook saye studio and then uHotman Ino wayitshintsha lawo bike because ibone lawo ibethiwe yi1 and yeah so I end up with isithi uzayibetha ngokwakhe lawo so andikhumbuli ke lawo sasiye nayo pha yabo yeah otherwise that was the song that was the song First song was session. and there is a scale hayi kwathiwa uyi-MC Qulatsho Babe bengaxoki. Kuyahlangana. Yazi mostly abantu abaninzi ingoma zabo zokuqala abasazikhumbula kodwa zezona ebomini bazo ebomini bakho ezenze utshintsho but awunoyazi lonto le because la ngoma yokuqala uyiva ba hayi ndiyayenza le iyo le kunike umfutho Pushile. Njengoba mamela uthethile ngomakhulu wakho ne ikhona enye ingoma umakhulu khabethe nje la line kancinci ungikhumbuze kancinci khona ndifuna ngangoma bendiyibethela omnye umthitha ke lo ngoma izolo ndaphela phakathi because andiyazi yabo ithi lawe yo ithi nalawe usemhle makhulu makhulu usemhle kum indisiboko ndifuna uyiqala ekuqaleni yabo Ngayikhipha phakathi. yeah ithini na But it's okay about masikla nawo makhulu usemhle kum ubomi bakho busebde kum utyalile uthando kum inhlonipho ububele bubonwa pha kum ithi athi uzonxiba ekhoyo uzotya ekhoyo ufunda ndikhoyo na ndifuza umuntu okhoyo ndancancisa khono ingqiqo nokholo nathi ke le black ndistaka exactly these lines kanye benisiza kuzo kanye because yabona eza lines eziyane zibonise enye into ngawe mhlambe but sizayiva ngawe kahle simbeka phambili yoba ukhuliswe ngumakhulu ne yeah so khasiqalele like ukhuliswa ngumakhulu ke kwabanjani and then ke ngoku uzothi kangoku kwenzeka ntoni yo uyokhuliswa ngumakhulu khobayini I think yena wena khumana ukhuliswa ngumakhulu kundifundise mna yabo ukuthi ndingumuntu onjani yabo because nibonela way ngolhlobo nje because i2014 uza kwama Cape Town yabo mosendafike like olate yabo so olate since besingahlali soyithu yabo so she was kind of like soft like to me like izongeza way yabo officially obakhulu was soft yabo but at least isandle besifaka phana pha yabo ezawe olate onqonqa nje igama yabo Kuqile ngawo. yabo so ufika kwami apha it was like January February March echayinsango yabo Qala indaba nayo. hayibo mntaka makhulu Cape Town ingayi ngoku yabo yeah so I think umakhulu kukho iway wena khomani ebendiyazi ba angikwazi uyenza le yabo like even umakhulu zaka wambona divine like iwe ezinje nje ezawe basic yabo because even omakazi bami zaina wabona bevaya neout zabo yabo like even phambi kwami yabo like yeah like inje yayiwe yasendlini yabo like
phoko makhulu yo like uya respect her like everyone yeah and also ke ngoku nalantu ba ufunde ba okay so intlupheko ayiyo lantu ba awutyi yabo but nje kukho nje iziweyibona ba okay thina sije but le iyazama yenza ngendlela zonke yeah because yabona i-distance la way ndayifunda the day ndivaya ndiyakoleti yabo okay and she was like ufunde Cape Kapa uthini ke yabona okay le iyakhathala she wishes you the best yeah so yeah that's what I learned man yo it's a lot so umakhulu point umakhulu wakho wakwazi uyi-accept le journey yakho intsha yo-music uyithatha kakhulu yabo cause 2013 ndenza grade 7 yeah ndenza grade 7 so pha ezibhito zam imosi since is junior yabo so isigela siphela grade 9 so xa usize Cape Town uye high school ka grade 8 yeah so 2013 I used not 2013 2015 yeah after ndi because that year ndahlala nje la nyaka what already go to food yeah then I was starting again not that and then the story to another yabo but I think the abantu like enda mhlambe fikela kubo yabo because even escale yabo 2014 ngotheka kule scale yabo yeah awatch what yabo safunga umnyumisi yabo yayoxoxa oledi futhi lo uyoqinda ndisayicacisa njani uyibabe ndinzelani yabo yabo watsho la mina ba uyahamba wena xa phela unyaka so besindawo kale philele lahleka le okule ndawo elaweza ne usesigele ne ulandoza umakhulu wakho uyithathe njani oh yeah so that year ndizo buya ke ngoku eCape Town mosi wathemba is already ba if upasile pha uzobuya yabo so I was behaving pha like I was using even a phone like to record phone kamakhulu yabo okay allow to use phone yakhe record tracks zami like yonke la way so ezunyaka uvaya wabuza umakhulu ba so uyebuyele eCape Town uzothini ke ngoku mntanami ukhetha ufunda okanye uzongena kulento yakho yomculo sure yabo and I was like yo ndiyofunda yabo and all to find out ukuthi yena uhambe ebuza around pha uba sesiphi isigela pha esibito enosifumana like esenza lento yami yomculo like yonke lawe like uyibuze behind my back yabo so is like yo she was like supporting man even even that song usemhle makhulu unfortunately zayinambona xa imamele but they batsho ba wayimamela walila yabo uyimamela kwakhe yabo that's a blessing that's too nice that's too nice yeah so yo aye nata akakho she is ngoba she is yabo because even xa ize apho kubuza uhamba njani umculo always on point in music work and stuff and I want to take you back kule because xa wenze into enhle bra andozukhawuleza usuka kuyo because it's a masterpiece le track yakho if you were to like do i-remix yayo because yayideserve le asiphakamanga yeah that's why ndisithi ndifuna ukuthatha back because la ngoma le yayideserve into ezininzi so ungafaka abantu kwi-remix yayo because yayideserve kuba nombonayo ba anga perfect for the remix it's done remake it's done done and dusted hallelujah so who's there and that's la track yabo one thing about my songs yabo ndiyancanywa iverse eyi-1 yabo ndincanywa i-hook and then i-verse beyi-hook then it's done yabo
But sometimes ndiye feel like uba because ezinye tracks ndiyazibhala da without uba ndiyazi uba ithetha ukuthini le track ndiyibhale ndiyigqibe ndiqonde kodwa ayicacanga le way then mandibhale uverse 2 ndithethe ngale nto ndithetha ngayo phaa uba ithini le way yabo. So that song I felt like it was like wonderful ilola hlobo yeah, but ke ngoku ikhona le mate yandibambayo after the song came up yebo wanibona ndiperform kasendela ngoma ndamsendela itrack kasendi ene space ndamsendela ene space yabo and she was like ndigqibile ke face yakho nto noyibhala no so you remix nilongo yebo so ndisagace kuye yabo andifakele ways akhona but I think I'm not gonna change my verse. I'm nje verse yakhe pha and then drop it as lulu not a remix not indoni but la track featuring yena yabo but yangubani. Take me back in there ku Landos ku Yesu EP. Yeah, that's a dope masterpiece. Yeah. What inspired you to ubhalela EP or to ukhuphe and everything? Yeah, well. Okay, before ndingena apho tare bethe uzangqolisa hayi ndilibale yabo awusazongqola ingase siqale khona so that ndilungise phana pha khandingqolise but yabo xa sithi ndizakungqolisa ne I didn't mean it literally. Like xa sithi uzongqola na uzasiculela. Yeah, I mean I love to hear ubani nobani bacomplaina ngantoni ngam. Yabo like what is it that mhlawumbe ucinga ba hey bro you should change there. Yabo mhlawumbe you should add phana pha yabo like izongeza nje lami ingqoliso. Okay, can I take that one? Can I take that one? Can I take that one? Yazi wena brad ne wena u solid to be honest kuwe like u solid u artist but actually profa engobut ne umculo wakho is perfect ngelihlobo ulilo and istyle sakho sinqabile kakhulu akekho umuntu ofana nawe even in South Africa. Shout out to uqala kwam ukuva I was like nah man I like this guy even if uyaqaphela ngamanye amaxesha ngene ukupost yabo mhlawumbe unofana uyibona okanye ufana uyiqaphele but I always speak about Prochild. Check out Prochild le guy inswempu yabo so mna ndifuna ukuya phaa kula zakucebisa okanye ndingakucebisa okanye indlela endibona ngalo mna on my point of view keep it ngelihlobo ulilo yabo because once ofune ungqolisa okanye umuntu akuxelele izinto as too much kulapho uzolahleka khona yabo listen to your soul, listen to your mindset, listen to your heart yabo zenzele into yakho because we need you asifuni wena okay kodwa okay ubane bengixelele into ethile ngase ndihambe ngalandlela ubane bengixelele ngayo bra usolid ngelihlobo lilo yabo awudinga ungqoliswa awudinga ucetyiswa awudinga nix just keep on pushing yabo. We don't need Prochild to confuse I don't want to confuse you sifuna wena uma usothusa yabo umuntu ozohlala pha okay denze into ethile now yabo okanye bendenze ialbum ethile bendenze iEP ethile you gonna go back to your closet yabo uzifigurishe wena okay no ndenzeleni mangikhoperishe uzijonga i-distance yakho okay how far I am now yintoni endinoyitshintsha kulo mculo wami ndiwenzayo okanye yintoni ispice efuneka ndisifakile ngaphandleni kokuxelelwa wena yabo nabe ndisithi nje nika nje isignal nje imic wayilibala imic because ubuze umdla bra like seriously this is the first artist esibuze lo mbuzo yabo which is important. Shout out to Prochild. Man. Ube kanti uProchild uyazala. I'm not saying uzalwa like ube khona kanti ba uqalisa umculo wakho yabo. Mhlawumbe ngathi ngubani umuntu okwenze ukwenza hayi ngo ndiyaqala ubhala ndiya record ndiyacula. Mhlawumbe kwispaza and then kanye mhlawumbe ke commercially umuntu okwenze ube kanti qala ubhala uyacula. Alright. Noba ngathi ngubani?
ile wenditho wena khomani iway ye-music ne ndibone sendiyiqalile yabo like ngobuyela back bona actually ngumculo lo ndiwenzayo yabo like because I was because yabona bebethi omakhulu xa besecaweni shiyeke ndibhala la way yabo I took it as prayer that I was doing but yabona xa ndibhale eyami gospel it wasn't like about ubona ba man izani kuyesu thinthini like sensual yonke lawe it was just olhlobo ndibhala ngalo yabo but making it like ubona ba sathane yakini bethile like yeah. So it was something about that and yeza it was just ba umculo endumamelayo not to point ba hayi ngubani yabo like zonke zawe ba ngumculo qonda I wanna do it mhlambi nami ndi-add into ezithile like ndiyenze so yabo but yeah khomane zi-track list zasendlini ta because umalume wami umamela ndingathi umamela i-folks music i-rock yeah that music and then oledi uncanywa i-gospel nto like zonke zawe umakhulu yakhonza like nje structure nje apha efemzini like yabo zonke zawe and then nje nami ngokuphuma phandle di-influence zi-sound ezithile yabo zonke zawe because I love to just do into engayaziyo ta yabo bendenze nje yabo into yakho yabo uhamba ngokwe-instincts awuqalanga as a poet mhlambe okay uqala ngohlobo because sendisho ndijada nje ngokumamela nje umculo ba uqalanga as a poet enye into endifuna uyitsho ne kulanto besibubuka wangena kuyi ba guys ni sabuyela takla umbuzo ka Yesu uthini like ngobubuza kuthi ba nina ningathini ningacebisa ntoni kwelami icala mna I think ngelihlobo uthetha ngalo ba wena wenza nje like vele wenze but I think ikona indlela not kuya ibambe apha le yabo I think if you can go a little bit back klangoma ithi makhulu wami yabo ngelihlobo unxiba ngalo phaya ngelihlobo unxiba ngalo ngelihlobo like ingathi yabona lahlobo unxiba ngalo phaya ne ikwenza ube unique bungasebenza ngala image yabo just go back to mhlawumbe kubusuthi wenza nje yabo just go back and check elahlobo and then uzazi bajonga consistent ngolhlobo nohlobo even ke ngosofumana mhlawumbe a designer or something but bazabe besebebona ba this is the image omele obethe ngayo yabo so nancinga ba kuzofuneka uthathe la image nangendlela ke ngokwesistyle ubetha ngazo sibambe ngolhlobo sona si right and then even music videos don't stop shooting ngelahlobo shoota ngalo but essentially andisho ilantuka equality ngami just now a quality and angles and stuff like that nje I need to improve but the way oyenza ngayo it's nice bro and like I think iyahambelana nomculo wakho you just stand in front of camera and say like asiphakamanga asiphakamanga that's good. Then you can just change a location mhlambe like into ethile okanye and then only thing that you can add now it's like it's an art department good design we inansika like a production you find a production designer just design choreographers so when you denza umzekelo ngizama ukubonisa le image ndichoyo we open a music video kanje ngawe and then we pull out as we pulling out we revealing the other people at the back the dancers the choreo like yabo and then we swing kubo as we swing kubo sibukela le way yabayenza and then we are back to any location but the same way umanga in front of camera boom baxelele nje abantu I like it ngelanda I think this is the image ondonika yona if ungayikhulisa I'm telling you bro ungabheka kude and if mhlambe awukho sure ngalo ndithetha ngayo after le podcast za WhatsApp ilinks ne ithi go watch
this guy this, I think kukhona abantu enokureference ngami lithi kabukele this guy bukela nale bakhona i-reference nazo for wena uzujonge pha image yabo nangehlobo ndiyenza ngalo no music wabo bawuchange away shout out yeah and bro child sine problem and ngifuna uva ngifuna uva view yakho because thina sizi artist into yenzeka yi-one we support artist echintsha nexesha ichintsha sound yayo nexesha because artist ezininzi they are afraid of losing it istigma sabo ndaqala ndinje kanje nakanje so ngoku sithini ungakwazi uqhubeka ne sound yakho leya although uyibona bayiphelelwe ngoku le sound ndiyenzayo but yeah would you rather stick to you okanye yes Roman I don't feel like mhlawumbe I'm an artist yabo yeah I feel like there's something just inside yabo anayo la ntuba ubona ba as an artist wenza kanje tin yabo it's just this thing inside elidayo uba sukwenza kanje allocated yabo like yeah uba ezinye ziyazenzekela uqonda hayi yeah so because I was asking Ulawez enye Khoman apha veki ndithi ta exe diyaposta ne I go live and ndiyathini like sentsho yonke lawe but I feel like i-brand yam imile like in one place yabo yo ndiyantshintshela same time like njani what do you mean imile tinti like sentsho zonke zawe yabo Ulawez manager yabo tshintshela same time like say Paula thintini ndidufethu iyo ngakakwazi Paula yabo because yeah ismoko sometimes dim bandim yabo konde yabo ngondi andile and le ya flopa le improve yabo like zonke zawe nathi flopa yabo so ke bekho le ithi Paula chillax boys you got it no yeah so even mnata andikwazi uzicebisa yabo like kule way uyichoyo yabo hence ndisithi mina ndithatha beat yabo ndibona ba kule beat how can I ndingangena njani kule beat yabo ngene ku beat yophuma ingoma madoda nansi ingoma yabo ndifuna uyikhupha iminute la ndinganye drop ke down yabo ingase drop qha ezi siyanibambe mai yabo like yabo into iphume emntwini wayo ingase drop yabo like I'm just like denza nje ta yabo to the point that sometimes I feel like ndibane flops as it means yeah but ke since I have like a team like neta upanapa ndiyashutelwa ndiyathinthini yabo like zonke zawe just that but for artist when I come because sometimes we got to like to find out why are we doing like the way yabo because I never had like something bomba ndikhula ndithi ndifuna uba into ethile yabo like bendifunda ba kuthiwa yesikolweni xa thini yabo xa kubuza uba ufuna uba yintoni namhlanje ndiyile xa ubuza omnye ngomso ndiyile namhlanje ndipolisa ngomso ndilijoni yabuza enye time eteksini ta yabuza eteksini so nenzani nina yebo ibuza kum straight bona bakugcwele ndiyahamba nzi lo straight lo hey wabuza so wenzani pha kulo yo hey andazi nelo leyo mba kutheni yabo ayibe ndiphendula yabo kutheni lo yabo so yanibamba lapho endathi cwaka emva koko ndancokola namajita yabo sure yaqhuba incoko but naye wayibona uHotman uba okay ndiqile waphuma kanje yabo lo
Ngofuna ubuyele bhembo yo research ngalo. Lokala yabo. So babekuyenza ngangeni kuqala ku Google bajoba abantu abathi benza igama liyi-1 nje yamje. Cool yabo bawenze law. Awumnandi. Lo. Umbethe ngebomba word nje yolo eyi-1. So the city like to find out ukuthi like why are we doing this lately at least wena khoman ziyangena icoins ezithile yabo ngiyisho pha oLethi ndambethele isikhathi semessage da yabo esithi man yespan no like songeza we yabo nambethele oLethi yangimakazi yabo but why strong oLethi baba Karinge yabo ndiyambethele makazi yabona I feel like at least sendi closer kwelicala yabo because yabo if ndiyeka lewe andizazi nizothini yabo like at least ngapha ndiyakwazi ba kungena 600 kungena 300 like sentshoni peche phana pha yabo so xa uthi bandiyeke le ndiye espan ndizoya espan ishiyeka le like ihenga nje xa ndikweyile cause inhliziyo yami ayikhopha yabo so xa ndibuyela ngapha ndizabuya kulate kawulandela inhliziyo yakho yeah it's something like inje yawena Khotman yabo but iartist I think wenza le way isenhlizweni yakho if iyakuspanela yabo uthetha umama wakho nomculo enjani support yakhe when it comes to umculo iya support Khotman oLethi yabo kakhulu yabo but last year cause last year uhlala ndodo yabo since AY wa move ayohlala eStellenbosch yabo so ebe manje mhlawumbe xa kuphela inyanga send imali ethile yabo asend imali ethile yabo so from Lawe hence wabuya wathi man khawuthethe nayo man like sentsho athinti yabo like yongeza nambethele no man oLethi yabo yeke le mali so isend yabo at least yangena icoins ezithile lapha kum ngizakwazi uzifinance because I've saw ukuthi yena yamtrain Lawe yabo but yo she was supportive from the first day yabo because even 2014 yabo I used to because number okay khona enye dinner sasine show kwakuzoba kwi-show in fact yabo so we wanted to ukuya kulo show yabo yayise culture I think so yabo but yayise ebusuku yabo so saringa nabo pha sababeka up because ne cousin yabo sababeka up ba esicela uya kule show ndo yabo what oLethi man a night show sanoya kulo show instead sizonibhatalela uba niphinde nirecord enye ingoma okay yabo apha simane sishow inoko xa kufuna urecord yabo xa kufuna urecord kubekho ishow apha yabo so see like we support even on YouTube wakhe yabo xa ungena ku YouTube ka oLethi ufika ubone ku-downloads gcwele mna noKhokhomelo yabo like izokeza we ayibo uKhokhomelo umama hayi na like khona i-twins apparently yabo I think bana 6-7 ngoku ukelunyana yeah so even nalela ithi yasedlini ifika icule izingoma zayo nqondo sure siyathatha sama imvuselelo no pro child so ebi show yakhe yokuqala lo yenza event yeah that was my first show but it's the way cause la way wena khomani ba dikhulese like kwicawe like bomba iwe ibindihanqa ngenkonzo ntontoni yabo even like 20 past years 2019 ntontoni yabo sasi shubayela ngapha eStellenbosch yabo like ntontoni we started we even started inkonzo ngapha eStellenbosch hayibo unenkonzo na wena na ikhona umnye
Yeah, ndithi ngumjita naxa ngumfundisi. Umjita lo. Yeah. Out. Yeah, so sasi inkonzo yakhe sayiqala sonke like bomba okay yena izoshumayela umjita mina ndiyiworshipa ubani uzothandaza ubani uzofunda iBhayibheli lonto like sisobathathu like fike sishumayele eStellenbosch thintin sometimes kushumayela ubani sometimes kushumayela yena sometimes thintin yabo yeah so ubona abantu bamane besizibona one by one yabo yaphela ilibandla likamjita yabo and I was like kuse igrand le way yakho yabo yeah lelam ngoku yabo yeah so I way yakhona wena khomani came from because lomjita u submarine uloyiso ndengane yabo was like ekse you after siqale usibhana wabona okay kwabantu abathile man abakuncanywayo yabo and they feel like ba attached now like bomba kulewe uyenzayo so you need to call like senso you need to accommodate them yabo benendlela obabiza ngayo yabo and ke ngoku ekse libandla yabo yabo so I always have like lawo magama yabo because I way and sometimes I way indlela and structureize ngayo and structureize based on what I know yabo like because even zokutela ndithinthi like from Bible like sentsho zonke ezawe yabo so imvuselelo no pro child came from laweba ibandla so sekwenza imvuselelo like sentsho like yonke la and we used to kwenza imvuselelo eStellenbosch yabo so but it was the first show when Ahuman and yo cela ubuyele bakuyesu maxa benza uthi ukuziseka yabo so uyesu same thing about uyesu but ke ngoku uyesu yena because I always amajita afike ndisenze album yabo qale udibana namajita 2022 afike ndibusy album for Lunatic for Ncesiyami okay so African send busy low album but I had how many songs 3 I had 3 songs but I was like exemajita we album le yabo I think it was a song Iliso yabo wena ukhuliswe nguyilo noba ngabhubhu uzalishiya iliso yabo like yonke lawe so saqhuba his album was supposed to drop in April yabo and I was like exemadoda andizolenza ixesha because if ndithetha ngealbum that means I will have to band back lendo nditshoyo yabo so what umjita just do your songs yabo then we're gonna drop yabo so iway kayesu ta kept on inhlala yabo since la track le nditshoyo wena ukhuliswe ngoyesu yabo andandenza i-acapella yakhona ngapha we used to have let rip ayicho uGodman yabo la trip sasiyibiza Jesus trip yabo it was something bonba ku Facebook like yazi uba this is Jesus trip Jesus level Jesus ndondoni yabo I used to have izazi logans nje yabo so this time the performer kwashuka apha nyanga uPhilip yabo nyanga ne so Trill Switcher yabo like yo nangu Yesu yabo so posted that video yavaya ndayithatha la video ndayifaka ku YouTube wami kwezawe stories zakhona yabo and napha yane comments kathintini yabo okay actually mandivendi dilaweze lewe but I decide nje yona yabo like elagama but ndanalo like nje lazihlalela ndabusy EP EP yakhona mostly
it was like iwe yendiziphuphayo sometimes bomba uphuphi u-10 yabo then ndivuke ndibhale ngaloo nto yabo phinde for example like umholi like phuphu sentabeni uthetha nabantu abaninzi ezantsi like ubona ezawe warm and fika ukwazi adventure so umholi is about that yabo like even that dream like when uphuphe like unala shoti wawunayo ilight and usayila light uqazuke ola hlobo like it was iwe straight yabo so I wrote about that yabo and I was like iyave yablend manta after that name yonke enyiwe ke yazizela yabo cause even the track list from yonke into I was like majita ngicela uyenza ukwami le track list ngicela uthinthini like lisorte i-art cover ngicela udecide like zonke majita like they were like say dog ubuye kuthi thina xa ugrand yabo even the graphic design ndamnika nje idea umjita wabuya nalento bendiyicinga yabo but zange ndibe specific kuye bandifuna ntoni yabo ndave ndasho ndamselela nje picture kayesonyukayo like say nabo buso bam ndifuna into enje mina qha ufaka inika ufaka street kid ufaka like ibonakala bazi ngabantu aba different yabo ibandla like yabo zonke zawe AV did the thing yeah yaphumula hlobo ta man yave yazenzekela makho man anikwazi explain nami lawe yabo cause that's too nice ayenza sense yabo but iyayenza xa uqonda ba yo jo like what's this yeah yebo i-results zayo zibe zabanjani yo man I feel like that was my first work yabo yeke babe kudala ngikhupha yabo cause even i-teaser zami ziphakla kula EP but ndizikhuphe first yabo isuka from i-teaser zami yabo yathi wengiwe but uYesu was iland ba kuthe mark like bomba hayabo uba uthi pro child mamela uYesu EP like sencho yabo even ubhukwa like songeza way incedi ibe neziphumo ezihle that even the lot yabo lotho is about the way bendiyitsho ba like I never had like dream so lotho is the song about abo band like ngisakhula bendibawela uzwinela lot like I never had like bomba ndikhalela ba intoni but ngayifuna imali yabo ufuna isebenzela was verse 2 uthi no verse 2 lengoma yakho uqhumisa impepho ucela abaphansi bakwenzela icebo nangedolo uguqu yamehlo umdalo yamazo nomohlula akekho yabo that's why nithanda la ngoma serious and ayazi and ingona ndiyabona yazi sincedile nyane ke sibe nayo because sometimes banemibuzo ethile and spiritual kakhulu kunona ndibona ngoko lonto yabo and nyani unyanisile bra abantu nyani xa benomamela kakhulu umculo wakhe especially ngoku socacise more ngoku kule interview like umuntu uzawuphila bomba lento iphuma from kuwe uyashumayela wena uhambisa igospel ngalendlela yakho ngalevangeli yakho I think that is why bazali bakho maybe they support mhlambe lento uyenzayo because bayabona ba awuqala ngalomculo wawuthetha tontoni beaches tontoni usa lantuka usasasaza igospel hence bensithi kuye ne makastike hlala kuyo bo thina samqhatha thina hlala kuyo ungaqhathiki hlala kuyo so ikhona into ezababi obusy ngokanye oyenzayo usebenza nobani apha kwangoku Disando okay today the 1st September Tropilo Normalizo featuring Okafi yeah so the next I think in the dropa khona enye track yami benisando ibethana lo mthithu uzimo yeah was on the dropa lo track sure next yeah
andikayi abayakayazi loo nto abajita bathi baxelelwe ngoku yabo bayayazi yabo yeah otherwise wena khomane everything like amazing ngoku yabo because even efonini ncokola nabantu bomba yeyi ndibone emva man ndincokola nobani ngoku like yabo so kum wena ta always enjoyed to ukwenza ispan sam alone yabo recording my songs andina-track bomba ndi-record i-hook ndicinga ubani ndithintini yabo zonke ezayo but since le wenditsho uba ndispana namajita yabo so ngabo abave bathi man for ndinako ubani ndincokola naye ndixelele kaloku yabo mna ubani ufika athi utsimpu yashota ndangibuta yam ibutele gqithile lapho yabo not that andinguye ne but focus mhlawumbi ndirealize mva uba man kanti ubani ufuna le way yabo because mna andinangqondo bona uba yofumana ifeature nobani thithini yabo only Dolly Parton focused kuwe only Dolly Parton that hey into zakho zohlukile yena tayo and akune pressure ungekho icingela yabo so I'm just like ndincanye ukwenza ispan mna ndirekhode ivesi eyi-1 rekhode ihook then ibeke phansi sendele umjita lo ndishutayo kuse ndigqiba urekhoda le way ayigcine umjita then ebenguye kokuthi fuck ubani ndithi fethu I feel like ubani uzayimosha ingoma yami ntoni because sometimes ndiba too harsh yabo like ebantwini yabo even kwi-artist yabo ubani umoshile ingoma yami ntoni so ndiyirealize uba actually umjita uyibethile le way tswimpu le way ikhona itrack kuke wenza i-feature kuyo obomba ikhona lo muntu omfeaturishe umuntu kuyo abomba uyimoshile okanye wena wamosha itrack yomuntu yo mna ndamosha itrack yeah imaya taqala siqale kum sometimes most of the songs I feel like mhlawumbi because mna ndiyabhala qha yabo ndiyakwazi ushiya umxholo wakho yabo ndisize nowam but at least find something like indlela yoyidibanisa ekugqibeleni but benzazi uba le ndiyifunayo ndiye ndayithetha yabo sometimes ndonqena ubhala yabo vele then pale xa ndizogqiba ndiphinde ndibuyele emxolweni ithini ke le track uyidibanisa like le message ufuna uyiphasa so i-tracks ezininzi wena ata kwi-features don't feel like I did good yabo uyeke nje babantu bazo bezithanda amajita ayawuncanya umculo wami like zonke ezawe mna I'm that guy ongawuncanywayo umculo wayo yabo so ndiba harsh kwi-artist ndiharsh kum yabo so sometimes i-features zikubamba ungekho kwi-good space but since you need that money yabo then u-end up u-end up ungena but you feel like man umile ta yabo so phinde sibuyele kumda I mean kwi-features kumntu omoshe ingoma yakho naye ta umntu omoshe ingoma yami yabo but kufila like uba ngemeba uthe kule ngoma ngemeba uthe but at the end of the day phinde ndibuyele uba actually awuyibethile fethu le way yabo there's this song undikhangele yabo awukwazi unganiboni nikhangele yabo za record as verses that song featured Boot Legend no Tay Africa so Tay send i-verse
yokuqala kuno Legend yabo. Sure. And I was like andonelanga ta yabo, like I feel like awuthethanga like the way bekusuppose uyithethe apha yabo. And no Legend wasenda, wayisenda iverse yakho ne. I loved it. Yibona ubize ikhona enye imeke yapha eMthatha yawo kuthiwa Spice. Sure. La meke ikwalaza every December. Yeah. So kwala ku repeat. Yeah, so wamenshina la meke sasisando ringa ngayo man apha esivekini ubona ba ebeposte ngayo yabo, like you ndiyamazi ubujita bendisando thetha ngayo emajiteni apha evekini kwamna yabo. So wamenshina lawo yeyo uta yabo nguwenzeka lapho yabo. But amajita ngixelela ayikho lento ithethayo yabo, cause ndibuyela kubo amajita man. I feel like ingase sithini sikhupha ubani yabo, and sayivumela lonto yabo. So at the end of the day phinde ndibuyele without this verse Yabo. le track yabo. Yeah, so there's a lot yabo. Abanye mhlawumbe ndingangakhumbuli igrand ngoku since buyile like egqondweni uba because ezinye tracks ndiyazijema. I have unreleased ezindala majita phakumi yabo, even nabo kwi-tracks zabo ndikhona yabo, like zonke zabo, but ke ngoku ndincanye udrop ii-tracks zam focus ku yabo. So yeah, it's easy. So where do you see Bro Child like end of next year, because it's too late for bazingasiki 5 years kubusy next year? End of next year. Ininzi ta ininzi. Okay, firstly ingase ndidrop i-album yam ta yabo, ingase ndidrop i-album yam. Wanna spend time oletwam, wanna spend time with the nkosi yam yabo, like songeza way, like without like music. Next year, like end of next year ta ingase ndiyazi uba le way yomculo ispanile. Like ispanile, like ndiqibile, like bomba ndilendile ngoku yabo. And I'm not trying to uba yenzeke le way yabo, because yabona la black uba uyazama usazama yabo, yona iyanifaka apha la part yabo. Iyanifaka apha la part le ingase kude kwenzeke uba kuyenzeka yabo. Because sometimes as much as ba disenza le way yodwa yabo, nami ke ndibuye kumqonde if ayispan le way uzothini yabo, uzawuthini yabo. So ingase ndidlule kula part bona ba yabo yenzekile yabo. I can do 1 no 2 yabo, like zonke zawe, because sometimes I feel good to spend isikhathi nabantu abathile, knowing ukuthi I'm still trying the way yabo, because even already ebezobuya kule weekend yabo, ebezobuya ndingekho yabo, because Friday benperform, ndabuya ngengomso, Saturday yavuka ndamka, ndibuya ngengomso, Sunday namhlanje lapha yabo. So ebezozobona mina ne, but bengazokufumana of which ke xa ndibuya pha kuwe, at least ingasabona uba umntanam uzithengele isihlangu esithile, uthenge into ethile yabo. Ebezawubuya indlu yakhe seyila original bomba hayi man kusenje but edenje into ezithile, at least iya-edwa phana pha yabo. So ingase kude kulunge ta, like ndikwazi uba okay already satisfied, iyayibona ngokuba okay iyasipana le way yabo. So kamandi uthetha kamandi lento. So uyazibona uba next year and uzibekela i-goal yabo, and i-right loo nto le xa wenza into uzibekela i-goal. Sezikhona ke ngoku izicwangciso, preparations yale nto yenzayo, okanye izinto osoqalile ngazi uba I think ndiyayazi ingxaki yam
and then zibantu engade nifikelele pha ikhona into osebenzela kuyo ngoku ba for ukulungiselela le goal yakho. How man like senzo mhlambe kanje ndicakise so planning yabona xa uzixelele mos ba okay look here ngizokwenza umzekelo yabo now sisanda iqala le podcast ayikagqibi ne 2 months or something or 3 months man ndithi ayikagqibi 3 months yabo isaqala isenje yabo and then kwincwadi zethu esibhala kuzo ideas and London siyayazi ba kufanele ijongeke kanjani ayikabi yiyo le ngehlobo sifuna ngayo ne which is siyayazi lento siyenzayo and if ungachecka from the first episode uzothi ka kulene episode uzabona umehluko ba ikhona into encinci etshintshayo netshintshayo which is siya kule ndawo siya kuyo ilembuzo nditsho ba sezikhona izinto na izicwangciso sowuzenzile for ukuba uyofikelela because awukwazi uthetha ngento othi lo nyaka uzayo hayi ngizabe seniphumelele kanye ngizabe sendithengile indlu kodwa akho zicwangciso uzenza because uzathi okay lo nyaka uzayo ngizabe sendithengile indlu wenza ntoni for lona which means ukhange wenza isivu wenza into izicwangciso nithetha ngazo ezoba ukhangela umsebenzi uyasearch yabonakala ucwangcisela kulento yakho so nje bandibuza lo mbuzo kanjalo ba sezikhona naye so uqalile ngezicwangciso zalento uthetha ngayo ba next year yeah that so uqalile I do have like a few okay so une plan yayo yeah I do that like but it's like the way ezimbalwa yabo cause le way nditsho ndithi like uxanduvo oluninzi lokwi team yam yabo like I'm that person mama fethu yabo ngoko iyandityhafisa mna le how can we like sencho doing one or two yabo yeah at least we trying namajita ngoku to like to lungisa nje phana pha yabo sidinga imali ubani uyasibana don't like sencho qalo ezawe like yabo like nje at least si besike sa focus kuyo like emculweni yabo boma okay recorder bro stopping on recorder bro stopping on yabo and we saw ukuthi okay yabonga ukuyasibana so let's get on like sencho like my move eating from here like yonke la way also it's my album yeah I want that one oh my god it's my album it's offensive leza ufezeke lo phupha lakho ialbum yakhe izawuthi iphume maybe but yes enye nje ingcebiso enye ekhoyo kuzawufuneka wena ibe nguwe ophakamayo alifuna ukuqhatha ukuzinto bekanti uyayifumana ngehlobo ufuna ngalo yabo you can get support like kule team uthetha ngayo but ukuze ibe kanti uyafikelela kule ndawo ngelixesha ufuna ngalo uzawufuneka udrive wena ungabi ipassenger yabo uchaze nje idestination apho uyakhona ngathi kuzofuneka ibe nguwe ngoku yabo uqhube uyidrive lewe ngokwakho ibe ngabo ngwabakwazi ukuthi okay hayi ke siyancedisa phasi ufaka amafutha xa ungathi uyaphelela pha yabo into ezinjalo so mina ndicebisa lo kuzofuneka ibe nguwe and ube ne deadlines bra bhale phansi deadline ngexesha elithile ndizayenza le yenzeke yabo akho ngxaki bra ukuyenza into usike ufaile uyenza but makube khona intshukume yenzekayo yabo because wonke umuntu uzathi xa ekujoin even the brands zonke ezinye izinto zijoina into seyihamba and ukuziye ishine lewe iza ngoku but uba uzothi nansi track buyumva bakupushe uzamana ofilish ba hayi man engathi andibona umehluko man like nje ubuthetha nawe like ipage yakho umalo sithi hayi man ubona umehluko kulento yenzayo manje uxelelwa ngabantu ba uzawuqhatha umnandi awubona umehluko but bro you serious inyalo uyithethayo ba uyambona umehluko awubona into itshintshayo awukakazinto unyanisile lo wele so please bro phakama
ngeke uxelele futhi nje ndakuxhobise kwezinye wethu uxelele I think ukuphakama ngoku uyoyilanda me bro lento ufuna uyilanda next year ilande me bro if awuyilanda ngalo next year akufaka igqudu bro Saphina sembizi. Lise igqudu balize lo gqudu awufaka igqudu so I podcast wena khumani ithi New wave. New wave yabo. New wave. Yeah. Because yabona bedisibuza lo mbuzo yabo. Ithi new wave yabo. But uqale ngoTaloid. Yeah. Qale ngo Manamathela uaffiliate. Yeah, oh yeah. Qale ngo Hotman and then waza ngoTaloid. Waza ngo Eve and then it's Lamsh. Yeah. And then Bendim. Khona abanye phambi kwakhe asikadrop. Oh, asikadrop. Awe. Tolojit Nikizi izona. Yeah, khona ezinye basikadrop. No ZP. Ezinyazo zokuxelela manje. Okay. Yeah. Yeah, say okay, iwe ebendifuna uyiqonda wena ta yabo because dinalombuzo yabo. Sure. If you saying okay, why new wave? Yabo, like is it about the new wave like music like Central Zongeza way or because like the reason the boys are sekuweta yabo ufuna kwi new wave wena yabo ufuna udikiziba free with new wave like yeah I mean that's what I was when this boys are okay and like even that list yabo but manzi OGs jama Godman like ithinde we kanje yabo okay that's a good question. Okay, let me answer this thing before see kwezinye izinto because so that umuntu azophenduleka ngoku. Yeah, please. Yabo the new wave, the name of a new wave, yabo. Yeah. Yazazi waves ne? Amaza. Yeah, so kukwinto enze kukwamaza amacha afikayo. Yeah, if you understand. It's not like a new wave, the new young. I'm not saying the new school. It's not a new school. Yeah. Yabo into ngazi ngabiza ngento enkulu le izayo. Yabo so something Botswana. Yeah, so that's why I say singer omcha so that into is amazing. Kulamaza macha. Yeah. Lindelana okuhle kodwa. Yabo. And then izana uzoma which is lamaza yonke kuza yonke into bra iyakhuphuka amaya yabona kanjani so see into enjalo it's not about a new school it's not a podcast for a new school this is a podcast for all creatives yabo that is why ndiyathanga it's a hip hop podcast on don't okay let me get the name and yaziba lizanipusha because if lamaza yanipusha bra anipusha libandiye kule ndawo ndikuyakhuphuka so le podcast ngeye creatives zonke apha kule podcast uzobona kungekudalanga uzobona i-producer music producers filmmakers DOPs zonke zazana abantu endisebenza nabo kwi-film industry bazothatha azocacisela abanye abantu ba ungena njani uyenza njani like the other guys akuxelela ba ubona nje ubukela iTV nje ubani ubona iadverts like bazenza kanjani yenziwa kanjani bazocacisela abantu and then the business owners zizoza nazo zocacisa into ethile nento ethile yabo so yonke lewe ine plan yakhona le plan ba into ethile because it's for creatives yabona not for up a Cape Town car but it's just that now I'm based up at Cape Town so now lento kuyenza ba ibheke phambili okokuqala for now abantu ngoku ensene access kubo yabo abakhoyo from like the artist yabo zikhona nabanye ezinye creatives ezenza qha guys ba busy guys businessmen and futhi sacwangcisiwe ezinja so that le way izokhulisa abantu ifundisa abantu so i podcast yaleyo lento yokufundisa abantu shout out thank you icacelo kobale all the best funana loyinetha sawuqotha lo iwesi kwamna yabo bendisandonqayezwe last month sure ezwe ndinezitende ezithu nemics
for Pakum. Yeah, I was thinking of doing the same channels, but different way. Yeah. Yes, injalo but uzabona wena the more umane bakhona uzijonga na into zakho uzomana okay mhlawumbe kayazi uzoyiqala njani selapho zikhona nje izihleli zona awuthina alright zibe khona but izade vele because uzathi ubona ba hayi man zakwenze eyami into endifuna uyenza ngolhlobo nolhlobo so umuntu ngamnye unendlela yakhe into azayenza ngalo but alikafiki lo xesha xa selifikile nazo into zakho zikhona ngoku nazo into hey wes asiphakama wes basingamile ngo khasiphakele buti wes khasiphakele buti khasiphakele asiphake ta asiphake any question before siyilaweze siphake hayi ke masike straight let's switch la normalizo man to kulonyaka. Okay, if you can. No, it's fine. All right. Okay, let's go quickly. So kala wepi. Sphakamanga. Okay. Wesibanyani ke Sphakamanga up in your wave podcast. Okay, let's do now. Okay, down. Yeah. Shout out to Dinero. Yeah, shout out to Slim Beat. Shout out to Teaser, man. Shout out to Looks Bright. Hey. Whoa. Wesibas Phakamanga. Wesibas Dililanga. Okubasa ngamanga. Bathi siyabaharasa. Yo basa ngalanda phekas. Yo Wesibas Phakamanga. Wesibas Dililanga. Okubasa ngamanga bathi siyabaharasa yo basa ngalanda phekas yo Wesibas Phakamanga Wesibas Dililanga okubasa ngamanga bathi siyabaharasa yo basa ngalanda phekas yo haya phekas yo haya phekas yo haya phekas yo haya phekas bawulazi uthanda uphuma kwephi nikasi bawuyazi inzondo uphuma kwephi nikasi bawazi umkhosi uphuma kwephi nikasi ingase onqhwaba ubundifani wena ngase mbamba ichweba onqhwaba uqhiba ndikubethe this is real isoskiti mala yinchisi xa ikhona nditsweba ithinti subona unquma phakathi sespan bathi ikiti sumana undibuza ndizingena ipolitics ndikubonile uphethe inkinti hey asikathinti asipreach mina nibhala ingoma saphi beats sitye ngoba siyakutyisa sakho isijimbo hey Wesibas Phakamanga. That song. Yes, that song. Yo Wesibas Phakamanga. Wesibas Dililanga. Okubasa ngamanga bathi siyabaharasa yo basa ngalanda phekas yo Wesibas Phakamanga. Wesibas Dililanga. Okubasa ngamanga bathi siyabaharasa yo basa ngalanda phekas yo haya phekas yo haya phekas yo haya phekas yo haya phekas. Yes, yazi nganywa ntoni He's a pro. yazi nganywa xa iphinda yena ndebheka athi yo Wesibas Phakamanga yo ayidiyazona yo uyazibasela bayena yo Wesibas Phakamanga Kala yodwa boss. Yo. yo
I like that, bro. I think uyayiva man. I think uyayiva nawe ngaphakathi uyabona ba uyayiva yebo. Hence ndithi ilapha qale we iyazenza yabo. All right, let's move to the next one. Bhala ingoma saphi beat. Wesifaka iphakamanga nalizayo. Oh. Okay. Siphakamanga. Siphakamanga. Oh. I6 ke ukubonelwe ndim. About Malevolent. No, you know, he's from a poor family. And even his brothers, they were doing this one is produced by Lero. What about his parents? Lero. Right, shut up, his mother Lero. passed away long time. Eksenithi khona ibeat emayokhelwe neproduce uyivusilele ingavuka sekuthiwa ichelwe. You take me back ngesasikhathi ndaniseyinketsha ngexesha le-EMS mbaseleka kubala icheke. Ngathi ndiyafunga ngizokhula ndiyibala ibende ligqwethe liphupha linimele ngizive ngathi ngurhulumente. And I can't wait to bachizi le mali ithenga idusting ngcolisela isithende sonifuna isilahla matende. Hey, kulo nyaka ni-aimela high. No, kulo nyaka ni-aimela high. Hi ndim phupha skisa uniki mnichance yoba ni-express ezami feelings apha kuwo kofuna yapha nguwe mna yonke into mandiyiduwe. Are you Malevolent? I'm Malevolent. Yeah, nice to meet you. How's it going? Yes. So what are you saying, my friend? Are you okay? Yes. And me too. And me too. Hey. Eksenithi khona ibeat emayokhelwe neproduce uyivusilele ingavuka sekuthiwa ichelwe. You take me back ngesasikhathi ndaniseyinketsha ngexesha le-EMS mbaseleka kubala icheke. Ndathi ndiyafunga ngizokhula ndiyibala ibende ligqwethe liphupha linimele ngizive ngathi ngurhulumente. And I can't wait to bachizi le mali ithenga idusting ngcolisela isithende somfuna isilahla matende. Hey, kulo nyaka ni-aimela high. No, kulo nyaka ni-aimela high. Hey, kulo nyaka ni-aimela high. No, kulo nyaka ni-aimela high. Yeah. I say I finish up now. Hi ndim phupha skisa uniki mnichance yoba ndi-expresses zami feelings apha kuwo okofuna yapha nguwe mna yonke into mandiyiduwe. Mna yonke into mandiyiduwe. Shout out to the Bro, you got nice sound. Bless you. You got nice sound. Hey, kudala ufuna ubaliqwetha ne? Fanele ba wenza law. Ndiyayiwa kumculo umele mna. Bra, ipain yakho me bro. If ngaphandle out there uyarapper game bro. No man, mamela me bro. Mamela into azithethayo. Yacaca umuntu music wakho umnika ichance omthandayo nexesha lawo. Uyakokosa liqanda lakhe. You have to take care. Yabona la. Akho fail like that. Shout out. Yeah, and lento ithethayo man, like I mean like dibene picture ngokuba hayibo kusephupha hayibo uniki mni chance, like I'm like damn bro, lento ithethayo producer ngabe kutshelwe mayiyawo ukuyespana. Yeah, I'm bra. No, just copying nje just the line le and le ndicelayo man, but hayibo phupha. Hi ndim phupha skisa uniki mnichance yoba ndi-expresses zami feelings apha kuwo okofuna yapha nguwe mna yonke into mandiyiduwe. Hence kuthiwa ligqwethe liphupha linimele like bomba kuse fundini funa into eyi-one vuke ndikuxelela into ethile yabo ambuyibhala ngoku ambothinthini yabo of which sometimes andifeel grand yabo, but I have to
Wow. Yeah, so that song is on Icona EP at The Lord Will Provide. Yeah, well, I've dropped that EP ngenyanga eyi-1 like nje inyanga ineveki mhlawumbe eziyi-5 yeah, so kwiveki yokuqala ngidrophe 1 first song, second song like kwiveki ezayo drop a second song, veki ezayo yeah that was it. Wow. That Hey, was the one. hi bra, you dope. Umcwempu kakhulu bra. Guys, ezinye izahama nje izandla. Damn, bro, you dope. I'm giving you flowers. Mfethu ayikho enye wendi uyishelayo le nto ubuye le goal yakho mfethu uyithethe ngayo izakwenzeka maybe. Iyabona la izawufumana maybe bro. Ela wena phupha. Ndiyaxelela ndiyamxelela uthilo niki chance ndiyamxelela phupha. Uxelelwa ndim ngokuphupha. The thing is with that sound bro you're going very far. Hello day I was unfakela back no witness. I did it. Awukafumani airplays. Yeah. Zikhona khoman yabo zikhona but yabona ismokondi I've took like from last year yabo I was just trying like new things yabo even le ndlela yo drop yabo I was just trying ba inganibeka phi yabo because most of the times when it drop nje just to see uba xa novele ndidrop bangathini yabo so I was still busy on that when I man anka submit like into serious bonba yeah ndifuna like a place ngoku but i-TV ta indlalile TV like abo Trace Urban Trace Africa like I was on the top 10 we was on top 10 getrek ka Human Lero or Man the Plan we sase ku number 2 number 1 in set wow so that was the top 10. Sapin there's a dropper the second song which is Yam Utu yabo nayo yahlala kula top 10 yabo so at least khumane yabo but ankabi that serious bomba yabo ngoku mas submitting ngoku yabo I was just taking my L's yabo like kuba xa no drop so kungathini like ndi drop ndinga promote ndi drop tin for example like today ndi drop uNomalizo yabo but ikhona enye track drop today endingazuposta ngayo but it drop yabo I did that even the time the drop ndani drop u-taste yabo but antithe nga like vele ndiyilahle nje then ndithethe ngale yabo then ndiyibone le uba ilwa njani nale yabo just trying yabo ezawe but sometimes ndiyabafumana album wona khumane yabo ngiqonde okay that was the L yabo but japhela ndibuye try something new yabo akwenzama lando ne xa ukhuphe ingoma like uzixelela okay Joe I want to invest kulena ne like uzixelela okay I'll do photo shoot for le ngoma uzixelela okay I'll shoot a music video for le ngoma uzixelela okay I'll go out for le ngoma like I want to make sure ukuthi se radio and I want to make sure it's a tip that was two ayohlala kula top 10 ichoy yabo cause some Cooper and then we submitted Leonard Satintini yabo yadlala like even yo iqhatshaziwe la ngoma ta even usemhle makhulu yo iqhatshaziwe like past years bengena drop like serious like bomba serious it's just last year up on the end I try like some new things but khathi can train lethile yabo took my L's phinde ndithathu L phinde ndizame yabo so amazwe nokushiya nawo namhlanje kazi lami ungayeki your music is beautiful style sakho bra umthembu kakhulu uzotya imali kakhulu yabo eliphupha lokuhluphayo there is something why lokuhlupha yabo you need to sit down ulumamele yabo uzama ukuthi okay kufuneka nenze intoni ngoku yabo uthethe nalo njengoba lona lithetha nawe nawe uthethe nalo ba ekuse ukuze nokukhuphe kule nawo kuyenza ukwenza njani na yabo hlala phansi usifound wena yabo ukuthi uzokwenza njani na inkulu into ezayo kuwe
like I promise you inkulu into ezayo and xa seyifikile ngicela ungabi ngu-ifan yabo xa selifikile ifan wathi sephumelele wazixelela ukuba na man ininzi le mali eninika yona ngoku asazifuna ii-bookings yabo xa selifikile ungayenzi lo way keep on pushing cause la man otherwise God bless you otherwise yeah man askisi ngokuqawula otherwise ndibulela i-invite bulas yeah I wanna know about that umjita majita la this one yeah this is a brand ka Mandis Dr. Mandis we i-brand yana bayibona nse back nansi that at the back kukho umjita wines kubekho umjita dry gin kubekho i-activist zi-wines ezo ezohlukileyo nansi with alcohol so ilantuka i-brand yakhe isebenza ngempahla kuzeziselwayo ibe yilantuka ibe si-studio so ke ndisebenza naye ke ngoko uMandisi ngakwenantsika mna ndipush i-brand yakhe and then yena udeliverisha inantsika impahla zithi umjita umjita okanye is it nice like go check it uyijonge phayane ku YouTube umjita clothing umcheckele khona and okanye mhlambe uthathe nansi number ikhona phayana ikhona inumber yakhona ngamtexta na ku WhatsApp kanye ngakunika inumber yakhe ku WhatsApp thethe naye uthi ngomdla kwi-match yakhe okanye kulonto nomdla kuyo and then uza kusendela i-catalogs zakhe kwenzele yonke into and then nithethe ke lonto ifunayo ke into ezithile mhlambe ningenza something yes sorry ndingakukhathanga nje kwi-socials you only pro child just like pro child khomano pro child wami ngu-PRO CHXLD TikTok Facebook IG Twitter but Twitter usangiqaka la Twitter lo ndiyaposta kungabe khona reaction eyiwani Twitter but ithini phetha yakho yabo consistent but disando zama umzama yabo like I had it like for isikhathe eside yabo qhabe ningaposti phako yabo but ngoku since kukhona ivideo nyana nje ezithile yabo mandihlaba yabo mandifaka yabo I'm just trying to say ukuthi uza Palestine yabo because at least there are like cause I had past month bekhona articles bezi with the EP yabo kulonyaka like the video like they did like some articles yabo like Zongeza way so they support like but since they introduce like to my music like sometimes they do share like my stuff like on Twitter shout out but then so I do get like some reposts of which but sayizama yabo uthi ufuna lonto abantu banike content masikhulule bro child I think noko sonele namhlanje thank you very much thank you very much bro thank you very much ngexesha lakho osiphe lona namhlanje siyakubulela kakhulu and asilideleli ixesha lakho and wesibasiphakamanga for asenzi lo sibuthi siyabulela thank you we out Welcome to the biggest podcast in the world. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Where fresh thoughts and voices come alive. From deep conversations to the latest trends.
Won't you join us on this journey where the way never ends? It's inspirational, yeah, educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave, yeah.